Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Hakikatan yasurruni an altaqiya bikum marratan ukhra fi hadzal liqa'il mutajaddid ayyuhal ikhwah al-afadil. Fa insyaallah muasil darsana fi maddah al-adab wal akhlaq min kitab Sahih al-Adab al-Islamiyah. Wa as'alullah ay yarzuqakumut taufiq fi fahmi hadha ad-dars. Fa indana al-an adab al-hajji wal umrah. Indana al-an adabul hajji wal umrah. Kama arafna anna lil hajj wal umrah adaban katsiratan. Fa insyaallah fi hadha al-liqa' al-mubarak sanatanawal adaban aw adabain min tilka al-adab al-muhimmah. Naam ayyuhal ikhwah, fi hadha al-yawm sanatanawal al-adab atau al-adabain min adabil haji wal umrah. Lakin qabla an nashrah lakum dzalikal adab nurid an nu'tikum at-tasawwur lima sanadrusuhu fi hadha al-bab. Naam, adabul hajj wal umrah tashtamil ala iddah adabin. Jadi adab haji dan umrah itu memiliki beberapa adab. Nah, di sini kita lihat disebutkan ada 7 adab ya. Nah, insya Allah pada pertemuan pertama ini nanti akan kita bahas adab yang pertama dan yang kedua. Ya, al-istidad lil hajji bi taubatin shadiqah yang pertama, kemudian yang kedua raddu al-mazalim. Kemudian nanti di pertemuan-pertemuan berikutnya yang kita bahas adalah an-nafaqah al-halal. Kemudian yang keempat al-ikhlas fil hajj istidadan wa tajahhuzan wa adaan. Kemudian yang kelima ikhtiyar ar-rafiq as-salih. Yang keenam kitabatul wasiyah. Yang ketujuh ta'allumu fiqhil hajj. Nah, ini nanti adab-adab yang akan kita pelajari. Naam ikhwati fillah, ladaina al-an adabul hajj wal umrah, yakni al-adab allati yustahabbu fi'luha qabla wa athna wa ba'da al-hajj wal umrah. Al-hajj huwa qasdu Makkah li ada'in nusuk ala ma ja'a fi sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal umratu kadzalik. Al-adab al-awwal al-istidad lil hajj bi taubatin shadiqah. At-taubah tariqul falah. Taubat itu adalah jalan kemenangan. Qala ta'ala wa tubu ilallah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tubu ilallah, irji'u ilallahi ta'ala ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, la'allakum tafuzuna bin najati minan nar. Rawa Muslim an Ibnu Umar
radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nas tubu ila Allah fa inni atubu fil yaumi ilai mi'ata marwah. Ma yustafadu min hada al hadis wa min al ayatis sabiqah al amru al awal al hasu alal iksar minat taubah. Dorongan motivasi untuk senantiasa memperbanyak taubat. Ini yang pertama. Ats-tsani at-taubah la taqtasir alal fasiqina faqat. Taubat itu tidak terbatas dianjurkan untuk orang-orang yang fasik saja. Kan tetapi dia dianjurkan untuk seluruh orang-orang mukmin. Ini yang kedua. Kemudian yang ketiga, kullama kana al-mar'u a'bada li rabbih kathura khaufuhu minhu. Semakin seseorang bertambah ibadahnya, bertambah amalannya, maka rasa takutnya kepada Allah akan terus meningkat dan bertambah. Nam, ikhwati fillah, nantakil ila al-adab as-sani min adab al-hajj wal umrah. Raddu al-mazalim. Fis sahihain an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala az-zulmu zulumatun yaumal qiyamah. Kezaliman itu menjadi kegelapan-kegelapan pada hari kiamat. Ma ma'na az-zulm? Az-zulm huwa mujawazatu al-had wa ta'addi 'alal khalq. Zalim itu adalah melampaui batas, melewati batas, wa ta'addi 'alal khalq. Ini wat ta'addi ini artinya sama ya, melampaui batas terhadap makhluk. Ini yang disebut dengan kezaliman. Ya, zulmun, kezaliman. Zulumatun, kegelapan. Kezaliman itu menjadi kegelapan kelak di hari kiamat. Raddul mazalim maksudnya adalah mengembalikan kezaliman. Maksudnya ketika misalnya ada orang yang kita pernah sakiti, maka kita minta maaf. Atau ada barang orang yang kita ambil tanpa hak, yang sebenarnya bukan hak kita, kita ambil, maka kita kembalikan. Ya, ini yang disebut dengan raddu al-mazalim. Ketika ada pihak-pihak yang terzolimi oleh kita, maka kita minta maaf, meminta keriduannya, atau ada barang atau harta orang yang kita ambil, kita kembalikan. Ini yang disebut dengan raddu al-mazalim. Tsumma naqra al-hadis. Rawa Muslim fi sahihih an Abi Dzar radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam bima rawa anillahi tabaraka wa ta'ala annahu qala. Nah, hadis ini adalah hadis kudusi ya, disebut dengan hadis kudusi. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam hadis kudusi, ya ibadi inni haramtu dzulma ala nafsi. Inni haramtu zulma ala nafsi. Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya saya mengharamkan kezaliman atas diriku sendiri. Wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Dan saya menjadikan kezaliman itu di antara kalian, dan saya menjadikan kezaliman itu di antara kalian juga haram.
fala tazolamu, maka janganlah kalian saling menzalimi. Tazolamu, saling menzalimi. Bimakna la yadlim ba'dukum ba'dan. Fala tazolamu bimakna la tadlim ba'dukum ba'dan. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu. Kullukum jami'ukum dallun, sesat, illa man hadaituhu, kecuali orang-orang yang saya berikan kepadanya hidayah. Bimakna waffaqtuhu, saya berikan kepadanya taufik, limtisalil amri wajatina bin nahwi, untuk menjunjung tinggi perintah-perintah dan menjauhi larangan-larangan. Fastahduni ahdikum, minta petunjuklah kepadaku, niscaya akan aku berikan petunjuk tersebut kepada kalian. Ya ibadi kullukum ja'i, ya ibadi kullukum ay jami'ukum ja'i'un, lapar, illa man at'amtuhu, kecuali orang yang saya berikan kepadanya makanan. Fastat'imuni bimakna utlubu minni at-ta'am. Utlubu minni at-ta'am, minta makananlah kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Ut'imkum, niscaya aku akan berikan makanan kepada kalian. Ya ibadi kullukum arin, wahai seluruh hamba-hambaku, kullukum jami'ukum, kalian semua arin, tidak memakai pakaian, telanjang, illa man kasautuhu, kecuali orang-orang yang saya berikan kepadanya pakaian. Fastaksuni aksukum, utlubu minni al-kiswah, u'tikumul kiswah. Mintalah pakaian kepadaku, niscaya akan aku berikan kepada kalian pakaian. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Tukhti'una yakni ta'thamuna, kalian melakukan dosa, melakukan kesalahan siang dan malam. Wa ana aghfiru dzunuba jami'a, fastaghfiruni aghfir lakum, saluni al-maghfirah aghfir lakum. Ya ibadi innakum lan tablughu darri fatadurruni, wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Lan tablughu darri fatadurruni bimana annal ibad la yaqdiruna an yusilu ila Allahi darran li'ajazihim an madarratih. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, yakni annal ibad la yaqdiruna an yusilu ila Allahi naf'an wala darra, fa inna Allah ta'ala fi nafsihi ghaniyyun hamid, la hajata lahu bi ta'atil ibad wa la ya'udu naf'uha ilaih. Wal makna lan tastati'u an tadurruni wala an tanfa'uni, li'anna ad-darra wan nafi'a huwa Allah azza wa jal, wal ibad la yastati'una hada, wa dhalika likamali ghinah an ibadihi azza wa jalla. Nuwasil al-qira'ah. Law anna ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma dada dalika fi mulki syai'an. Law anna awwalakum wa akhirakum, awwalakum yakni minal mawjudin, wa akhirakum mimman sayujad, wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum
Atqa bimakna yang paling bertakwa. Atqa artinya yang paling bertakwa. Ma zada dzalika fi mulki syai'an. Nah, artinya adalah, wahai hamba-hambaku, sekiranya orang yang pertama dan terakhir di antara kalian, baik dia dari kalangan manusia dan jin, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, berada dalam hati yang paling takwa seseorang di antara kalian, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma dada dzalika fi mulki syai'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala abjar tu sejahat-jahat qalbi rajulin wahidin ma naqasa dzalika min mulki syai'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fi ardin wahidatin wa maqamin wahidin fasa'aluni jami'an fa'a'taitu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa dzalika mimma indi illa kama yanqusul al-mikhyat yakni al-ibrah idza udkhila al-bahra. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum bimakna atbituha wa ahfaduha wa aktubuha bi ilmi wa malaikati thumma uwaffikum iyyaha yakni u'tikum jazaa'a a'malikum yaumal qiyamati wafiyan tamman in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Faman wajada khairan yakni taufiq khairin min rabbih wa amala khairin min nafsih falyahmadillah. Wa man wajada ghaira dzalik yakni syarran fala yalumanna illa nafsah. Limadha? Li'annahu sadara min nafsih au li'annahu bakin ala dolalihi alladhi usyira ilaihi biqaulihi kullukum dallun. Qala Sa'id kana Abu Idris al-Khawlani idza haddatha bi hadzal hadits jasa ala rukbatayhi. Naam, ma yustafadu minal hadis alladhi qara'nahu al-awwal tahrimu az-zulm wa dhalika muttafaqun alaihi fi kulli millah.
Nah, dari hadis yang sudah kita bacakan tadi, beberapa poin penting yang bisa kita ambil. Yang pertama adalah tahrimuz zulm, keharaman berbuat zalim. Jadi hadis tadi menunjukkan haramnya berbuat zalim. Ats-tsani tahrimuz zulm 'ala Allah ma'a qudratihi subhanahu wa ta'ala alaih. Haramnya Allah berbuat zalim, jadi Allah itu tidak akan berbuat zalim walaupun sebenarnya Allah sanggup untuk melakukannya. Naam, ba'dahu al-khair kulluhu biyadillahi ta'ala. Semua kebaikan itu berada di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fayajibu 'alal 'abd ayat lubahu minhu wahdahu subhanah. Maka menjadi kewajiban bagi seorang hamba adalah meminta kebaikan hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kemudian poin yang selanjutnya adalah azimu rahmatillahi bi ibadih wa rifquhu bihim haitsu nadahum bihadzal labdi ya ibadi. Nah, di dalam hadis tadi menunjukkan bahwa besarnya rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala yang diberikan kepada hamba-hambanya, dan menunjukkan juga betapa besarnya kasih sayang Allah. Sebagaimana kita lihat dalam redaksi hadis yang sudah kita baca tadi, ada lafaz ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Kemudian poin yang selanjutnya adalah wujubul adli fi jami'il umur. Wajib berbuat adil di dalam semua permasalahan. Kemudian poin yang selanjutnya al-insanu dhallun illa man hadahullah. Semua manusia itu sesat kecuali orang-orang yang Allah berikan kepadanya petunjuk. Nah, kemudian yajibu su'al Allah al-hidayah. Wajib meminta hidayah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebagai seorang muslim harus senantiasa meminta hidayah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian selanjutnya yajibu 'alal muslim an ya'mal bi asbabil hidayah wa an yahrisu 'alaiha. Merupakan kewajiban bagi seorang muslim untuk melakukan sebab-sebab yang bisa membuat dia mendapatkan hidayah, wa an yahrisu 'alaiha, dan bersungguh-sungguh untuk mendapatkannya. Kemudian al-istighfar min asbabil maghfirah. Istighfar itu merupakan sebab-sebab mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir al-jaza min jinsil amal. Balasan itu sesuai dengan jenis amal. Jadi balasan yang kita dapatkan kelak di akhirat ya sesuai dengan amalan yang kita lakukan ketika di dunia. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Naam, naktafi bihadza al-qadar. Fa jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum wa barakallahu fikum ayyuhal ikhwah.